Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandage speel ik wedder LS15 op Platt op de Sosnowka. Ja, hartlich willkamen to'n tweten Deel. Ik bün hier immer noch flietig op dissen Acker hier. Ik weet gor nich mehr, welke Nummer dat is. Nummer 9? Weet ik ok nich, mööt wi naher even kieken, is ok egal. Nee. Bün bold mit dör, poor Bahnen noch. Ja, von dissen Slag hier much ik ja woll geern Strohballen maken, de Inlage. Wenn dat na mi geiht. Aver dor mutt ik ok. Ik heff zwar noch keen Veeh, aver to'n Verkopen, so veel gifft dor nich för. Un heff ik mi dacht, maak wi mal en poor Ballen un denn Denn wull ik hier as nächstes nämlich woll Silage opmaken. Aver nee, Silage kann ik ok Gras meihen. Wull ik ok gor nich, dor kann ik Gras nehmen. Denn kann ik hier noch anneret Getriede maken. Genau. Hier maken. Bietken oppassen, nu, ik hau hier al dorn vör de Bööm. Ik hoff en bietken rückwärts. Ik will de ja bloots in Innenansicht fohren. In dit Deel. Aver dat is gor nich so eenfach hier. Nu hang ik fast. Wo bün ik nu denn woll för? Heff ik den Boom doch noch erwischt, oder wat? Irgendwo bün ik doch vörfohren müsst. Aver weet ik ok nich, is ok egal. Ik harr ja noch en Striepen mal lang meihen kunnt hier. Nee, dat is, wat ik hier jetzt maak, is nich goot. Ik maak dat mal anners. Dat is en Boom. Oder ik sull dat Meihwark, nee, üm den Boom to. Harm, üm den Boom to. Fohr üm den Boom to. Richtig so. Hier dat Gestrüpp hier platt maken. Dat steiht sowieso bloots in Padd. Ja, so is goot. Dor dör, richtig. Na. Oh Gott, sogor bold en richtige Riege erwischt hier. Na, so. So, inrasten. Dor laten un losfohren. Eerstmal kieken, wo ik överhaupt dat Getriede laten kann. Oder ik överlegg jüst, ik lager dat in un maak bloots disse Mission. Wenn 't hier so wat gifft. Ik weet dat nich. So. Wi hebbt annerthalf Bahnen noch, denn sünd wi dör. Hier, mal kieken, wo dat hier von binnen utsüht. Wo is de Getreidebunker? Ah, ik harr jetzt ok geern Lust, dat Radio antomaken. Aver bietken gefährlich mit YouTube hier, ne? Doch en beten gefährlich. Oh, to wiet vörn, to wiet vörn. Ja. De is ok ja blöde hier. Ach, ik weet, ik weet, ik hebb dat Rohr buten. Ik mutt nu. Dat weer dat Rohr. Ik hebb dat Rohr buten. Nu weet ik ok, wo ik vörn hangen bleven bün. Ach, he is noch ünnen. So, dat warrt. Kann ok noch em inrasten. Na, fohr wieder. Ja. So, dat weer de. Oh, ik glööv, ik bün to wiet af, wa? Man kann dat Rohr gor nich sehn. Oh, doch erwischt. Sünd nich all opgahn? Nee. So, Getriede. Wo köönt wi Getriede verkopen? Nu mutt ik mal op de Informations, wa? So. Da, da, da. 556 Transport. 585 Getreidespieker. Getreidespeicher, genau, dor mööt wi hen. Jo. So, ik heff dat noch even ofsekert. Ach, Getriede. Dor is en Getreidespieker. Dor. Dor. Dor kunn dat ween. Transportfirma. Sägewark. Nee, hier, dor is Getreidespieker. Dor mööt wi hen. Oh, dor mööt wi ganz Enn knüppeln. Ik segg di. So, de blinkt. Dor mutt ik hen finnen, mi is egal. Wull even dat lüttje Bild dor hensetten, wa? So. Los geiht. Wenn dat mal wat word, denn sehn wi ok mal en beten von de Gegend hier. Eerstmal sehn, dat wi hier de Hauptstraat finnt. Hier rünner? Ja. Ik glööv, ik erinner mi. Bün ik hier nich mal op Brüggengeländer opfohren? Ja, hier is de Brügg. Hier bün ik doch mal opfohren. Ik weet nich, of ji dat noch weet, aver ik meen dat noch to weten. Dor heff ik hier doch op Dings heff ik hier stahn. Dat stimmt, irgend so wat weer dat. Un jetzt will ik hier of. Ik glööv, dat fallt mi weer in. Ik heff hier zwar nich lang speelt, aver en ganze Tiet bün ik. Jetzt wull ik, ik glööv, ik wull wieder liekut. Hier wull ik lang. Oh, hier is ok Iesenbahn. Of man de süht. Ok twee Dinger. Of man de denn woll süht. Oh, hier is över dörgetrockene Linie. Hier dürt man gor nich röver. So, ik will jetzt hier of, glööv ik. Hopentlich is dat richtig, wat ik hier maak. Ja, dat is vull. Ok wenn ik lange nich mehr speelt heff. Man erinnert sik doch, ne? Hopentlich fohr ik hier jetzt nich weer ümsünst. Wie in Hoochdüütschen ok, ja. Dor müss ik ok. Ach nee, dat heff ik noch gor nich sehn, ne? Och nee, dat dürr ik gor nich vertellen. Dor mutt ik nu de Klapp holen. Ah, hier is doch Verkehr ünnerwegens. So, hier mutt ik woll hen, wa? So, mal kieken, wat gifft. Oh Gott, ik harr de Plane gor nich dicht. 4600. Ik seh woll, ik bün gau an de Siede. Wo kumm ik her? Ik kumm dor her. Ja, 'ne moje Gegend hier. Hier is so Gras. Ik weet, wo ik Gras meihen kann. Un wat is hier? Keih oder Schape? Is dat dor en Koh oder is dat en Schaap? Ik glööv, dat is en Schaap hier, wa? Segg mal, hest du se noch all op de Latten? Kannst nich överhalen oder wat? Mann. Also wirklich. Ey, de hupen ja. Is mi noch gor nich opfallen. Hebb ji dat wüsst? Ik wüss dat gor nich. Oh, dat is jetzt doof hier mit Springen un So, wat is hier? Schape oder Swiene? Dor is en Info. Wo mutt ik röver? Hallo? Schaapwulle. Aha, ja, dat kennen wi. De taucht hier denn op un denn kann man de. Wo heff ik denn woll parkt? Ik glööv hier. Ach so. Also hier köönt se rum de Schape hen. Aha, weet wi dat ok foort. Oh. Schaffen wi. Ja, so, leve Lüüd, ik fohr jetzt weer na'n Hoff un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm so nich, denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an. Wo mutt ik denn nu woll hen? Ik glööv, ik mutt dor hen. Ja, bit denn. Winke.